Сонымен, біз сіздермен жақынырақ таныстық. Енді осы жерге не үшін жиналғандығымыз туралы әңгімелесейік. Біз бұл жерге бет терісіне қалай дұрыс күтім жасау керектігін білу үшін келдік. Солай ма? Әрбір әйел қандай жасқа келсе де, терісінің жарқыраған, күтілген, балғын тері болған қалайтыны рас қой. Білесіз бе, терінің қартаю үрдісіне 80% әсер ете алатындығымызды ғалымдар дәлелдеген. Міне, дәл сондықтан да бет терісіне күтім жасау – бұл өзіңе деген инвестиция. Өйткені осы әрекетіңіз болашақта қаншалықты жас болып көрінетініңізді анықтайды. Вау, тамаша! Ал қазір сіздерге Арифлейм туралы айтқым келеді. Арифлейм компаниясы – адамдарға өмірін жақсы жаққа өзгерту мүмкіндігін берсек деген арманнан және сол армандарын жүзеге асырудан басталған. Ағайынды екі жігіт – Йонас пен Роберт Аф Йокник және олардың досы Бен Хелс компанияның негізін қалады. Олар өздерінің жеке бизнестерін бастауға және армандарын іске асыруға шешім қабылдады. Олардың бізде сияқты армандары болды. Арифлейм қазіргі күні тікелей сатылыммен айналысатын ірі еуропалық компания. Бүкіл әлем бойынша 3 миллионнан астам тәуелсіз кеңесшілер бар. Компанияның жылдық айналымы 1 миллиард 300 миллион евроны құрайды. Әсерлі ме? Бүгінгі күні миллиондаған адамдардың армандары өздерінің өмір сүру дағдыларын жақсартуына шабыт береді. Міне, 50 жыл бойы адамдар Арифлеймді, оның бизнес мүмкіндіктері мен өнімдерін жақсы көріп келе жатыр. Негізі қаланған сәттен бастап Арифлейм адамдарға берілетін мүмкіндіктерге және қоршаған ортаға қамқорлық көрсетуге айрықша назар аударып келеді. Компания өз өнімдерінің құрамына табиғи ингредиенттерді пайдаланады және өнімдерді жануарлар арқылы сынақтан өткізбейді. Менімен келісетін шығарсыз. Йонас пен Роберт уақытты оздырды. Солай ғой. Арифлейм қоры туралы ерекше мақтанышпен айтқым келеді. Ол біздің қоғамымыздың ең әлсіз мүшелеріне, балалар мен жас әйелдерге көмектеседі. Олар осылайша өз өмірлерін жақсы жаққа өзгертуге және өз армандарының орындалуына мүмкіндік алады. Міне, 50 жыл бойы Арифлейм өз міндетін орындап келеді. Адамдардың армандарын орындау. Компанияның мүмкіндіктері бүкіл әлем бойынша ер азаматтар мен әйелдерге қосымша табыс табуға, қошеметке ие болуға, бүкіл әлемге саяхаттауға және тамаша марапаттар алуға мүмкіндік береді. Тәуелсіз кеңесші ретінде өнімдерді сатып алған кезде ақшаңызды үнемдей аласыз. Компания өнімдерін сатып ақшалай табыс табасыз. Сонымен қатар адамдарды Арифлеймге шақыра аласыз. Бүгін осындай мүмкіндіктер туралы ойланыңыз. Ал мен жеке кеңес беру кезінде барлық сұрақтарыңызға қуана жауап беремін.